สวัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Lawˬ hkawˇ ve yoˬ le, yaꞈ puiˉ haˉ สัญญาณอินเทอร์เน็ต ce laˇ ve law mehˍ le. สัญญาณอินเทอร์เน็ต ce laˇ ve htaꞈ pa taw le, yaꞈ sheh g'a tawˆ e heˍ ve le, maˇ k'awꞈ tawˆ e k'o, teˇ pawˆ k'awꞈ loꞈ la maˇ g'a ve naˉ le. Chi htaꞈ pa taw chi teˇ hkui teˇ pawˆ k'awꞈ taˍ ไลฟ์สด chehˇ a ve le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo taˇ baˬ laˇ heˆ mehˍ le, taˇ baˬ laˇ heˆ le. Yaꞈ sheh htaˇ อินเทอร์เน็ต le, อินเทอร์เน็ต hk'e te laˇ naˍ maˇ suh yaꞈ puiˉ haˉ le สัญญาณอินเทอร์เน็ต naˉ le. สัญญาณอินเทอร์เน็ต pa haˉ cawˬ ve law le. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ hkuiˉ puiˍ k'awꞈ taˍ loꞈ la ve le, awˬ bon te leh teˇ pawˆ g'a k'awꞈ chehˇ laˇ heˆ mehˍ le. Shawˍ paˇ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le. Le สวัสดีค่ะ le, ดีโม่ kaꞈ loꞈ la awˬ lawn le. Teˇ pawˆ g'a k'awꞈ chehˇ laˇ sheˍ mehˍ, teˇ pawˆ k'awꞈ taˍ ve yaꞈ sheh htaˇ อินเทอร์เน็ต ce laˇ ve le, อินเทอร์เน็ต chi kaꞈ a lo vaꞈ guˬ te laˇ ve lehˉ neˬ le. A moˍ pehˉ te laˇ heˆ ve le. Teˇ pawˆ k'awꞈ taˍ ve mehˍ le, loꞈ la peuˬ k'o le, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ awˬ bon te leh teˇ peu-eˬ k'awꞈ k'oˆ a laˇ le. Chaw paˇ oˇ paˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le le. Teˇ hkui k'awꞈ law daꞈ a shaˍ mehˍ le, chaw maˇ loꞈ la heˆ ve htaꞈ pa taw le, teˇ hkui k'awꞈ law daꞈ a haˍ. Awˬ bon te leh le teˇ pawˆ g'a k'awꞈ chehˇ a laˇ heˆ mehˍ. Sheh htaˇ soˆ tawˆ e ve law le, soˆ tawˆ e heˆ oˬ le. Teˇ hkui k'awꞈ taˍ ve yoˬ le, awˬ suhˉ k'awꞈ taˍ ve yoˬ le. Awˬ suhˉ k'awꞈ taˍ ve mehˍ le, awˬ suhˉ k'awꞈ taˍ ve. Hk'e k'ai le naˍ, teˇ pawˆ lehˬ k'awꞈ kaˇ daꞈ oˬ laˇ, sheh สัญญาณอินเทอร์เน็ต ce laˇ ve k'oˆ ma le, ce laˇ ve le. อินเทอร์เน็ต chi kaꞈ hk'e k'ai puiˉ a law mehˍ le. สัญญาณอินเทอร์เน็ต ce laˇ ve le, yaꞈ sheh htaˇ le. Hk'e te leh teˇ pawˆ awˬ suhˉ k'awꞈ k'awꞈ la leh k'awꞈ taˍ ve mehˍ le. Teˇ pawˆ k'awꞈ taˍ ve mehˍ, loꞈ la peuˬ k'o, teˇ hpaˍ htaꞈ le a ciˉ k'awꞈ hto piˇ a le. Chaw nyiˇ maˬ teˇ maˬ naˉ video nyiˇ maˬ k'ai heˍ ve mehˍ le, yaꞈ puiˉ haˉ chaw le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, loꞈ la oˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ le, shehˆ ha g'aˇ hpaˆ k'awꞈ taˆ la awˬ lawn le. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share g'a k'awꞈ te laˇ heˆ mehˍ le, yaꞈ sheh htaˇ soˆ tawˆ e laˇ ve le, lawˬ hkawˇ ve yoˬ le. Ngaˬ maˇ cha mehˍ le, อินเทอร์เน็ต htaꞈ cha ve le. สัญญาณอินเทอร์เน็ต le, สัญญาณอินเทอร์เน็ต maˇ daꞈ laˇ leh le, yaꞈ sheh htaˇ soˆ tawˆ e heˍ ve law mehˍ le, soˆ tawˆ e heˍ laˇ ve le. Yaꞈ k'o teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la oˬ naˉ, k'awꞈ k'awꞈ la oˬ mehˍ le. Awˬ ha kaꞈ mawˬ daꞈ le naˍ, yaꞈ puiˉ haˉ สัญญาณอินเทอร์เน็ต a ciˉ pa haˉ cawˬ law le, teˇ pawˆ teˇ k'o k'awꞈ daꞈ awˬ hehˉ le, teˇ maˬ k'awꞈ pa yehˇ oˬ ve le ngaˬ kaꞈ. Gaˬ la peuˬ k'o le, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ le, teˇ peu-eˬ hto laˇ mehˍ le.